Bismillahirrahmanirrahim. Hello friends, Assalamualaikum. Welcome back to Junior Islamic Club at English with Arifa Miss. I'm Sadika from Chattigram. So friends, let's learn some Islamic vocabulary. First of all, fi sabilillah, on the way of Allah. আমি আল্লাহর পথে চলি। আস্তাগফিরুল্লাহ, sorry to Allah, আল্লাহ আমাকে মাফ করো। Subhanallah, Allah is the greatest. Allah মহান। Allahu Akbar, Allah is the biggest. Allah অনেক বড়। মাশাআল্লাহ, excellent, খুব সুন্দর। Alhamdulillah, all the praise for Allah. আল্লাহর জন্য সবকিছু। Bismillah is starting with the name of Allah. আল্লাহর নামে শুরু করলাম। Inshallah, if Allah wants, যদি আল্লাহ চায়। নাউজুবিল্লাহ, should not follow for Allah. এটা আল্লাহর পথ নয়। Fi amanillah, sitting out for Allah. আল্লাহর উপর ছেড়ে দিলাম। So that's all for today. If you want to learn more vocabulary like this, you have to follow and subscribe me. Allah Hafiz.